Jumpa lagi dengan kami ya. Ini di video kedua kita. Hari ini kita mau camping di dekat batu besar ya, pinggir sungai. Ini tempatnya lumayan bagus. Relaksasi ya, untuk tidur malam kemungkinan bagus banget. Relaksasi, mudah-mudahan ini jangan turun hujan dulu. Kita mau bikin gubuk dulu. Mau bikin mau membangun gubuk dulu ya. Kita mau cari bambu dulu, mudah-mudahan. Tapi mohon maaf, saya kurang fit. Ini kemarin korban tabrak lari ya, jadi tulang bahu ini patah. Jadinya 10 hari ini nggak bisa bikin konten kemarin, mohon maaf. Jadi ini di video kedua kita karena hobi juga ya, hobi healing, hobi naik gunung, hobi hutan. Yang satu hobi, salam kenal. Dukung kami terus, jangan lupa subscribe, ikuti terus video-video kita. Semoga menghibur teman-teman ya, ada manfaatnya buat teman-teman. Terima kasih, ikuti terus video kita dan selamat menonton. Nah, ini lokasi kita teman-teman. Wah, ini batu besar banget ya. Ini batu besar banget nih. Tuh, batu besar banget nih. Tempat mandi juga enak tuh. Ya, ini ada batu kayak kursi juga di sini nih. Kita bisa duduk untuk mandi di sini. Nah, mungkin kita masak di sini bisa nanti. Mudah-mudahan ada ikannya. Ini nanti malam kita cari ikan di sini ya, mancing ya.
sabi ko. Asal lepas semua. Atau pak ke tadi? Hujan dadakan teman-teman, gede banget hujannya. Semoga aja nggak banjir ya ini. Ini pinggir sungai pas. Aku nggak bisa ngapa-ngapain teman-teman. Nggak bisa berbantu banyak di sini karena ini masih sakit ya. Ini juga pakai ikat ya, karena ini patah tulang bahu kemarin. Tepatnya hari Jumat pagi yang lalu. Setelah upload video yang kemarin itu saya mendapat musibah, kecelakaan, ketabrak motor dari belakang. Saya sama pakai motor tapi dari belakang ketabrak. Saya pingsan, tapi pas bangun yang nabrak itu sudah nggak ada. Yang nabrak udah nggak ada. Saksi hanya meninggalkan nomor telepon. Tapi begitu saya sadar, nomor teleponnya dihubungi itu responnya nggak bagus. Jadi sepertinya memang etika untuk bertanggung jawabnya itu mungkin ada, tapi nggak tahu ya kenapa dia nggak datang. Sampai detik ini nggak datang ke rumah. Saya pun nggak tahu siapa di mana rumahnya. Dia pun tidak mau tahu saya di mana rumahnya. Jadi sudah kayak ya memang etikanya nggak ada, responnya nggak bagus. Tapi nggak apa-apa lah ya teman-teman ya. Nggak apa-apa, ada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mungkin memberikan hadiah kepada saya. Air mulai masuk. Temen kasihan sendirian nyari babu untuk bikin panggungnya, tempat tidur ya. Saya nggak bisa bantu teman-teman. Berat kok.
Kita masak batang pisang, teman-teman. Ini sebenarnya tadi mau mancing ya, tapi nggak keburu karena hujan. Nggak keburu, ini terburu-buru bikin tenda juga. Hujan keganggu tadi, jadi kita masak batang pisang aja. Asaran. Banjir ya, Dam? Tanya. Nah. Bahaya. Pangadukan deui dah. Pangadukan deui. Pangadukan. Bahaya, bisi lengket teona. Gunting. Cukupnya. Tidak suka digunting Bawang lagi dia tuh. udah motongan lada gunting. Apa? Ini no. Bas. Lada ini. Matang pan. Matang. Hah? Terus aja deh. Tutup, tapi tutup baik, udah dibuka.
daging. Hah? Dua daging ya. Bukan ya deh, sedap. Yang mau. Sih, baik. Wet, oh ngandung cai eta ge. Rasa deh. Ya kan ambil teh seret. Berkuah. Lalu sama di santan. Tapi ya, yang dalam santan. Aku tutup lah deh. Mulai ulah dibuka. Sangunya kan asam. Santan. Namanya juga masakan cowok. Ah, chef.
Hujannya masih tetap lebat teman-teman. Jadi mudah-mudahan aja nggak banjir ya. Ini kita di tengah sungai. Sebenarnya tujuannya mau mancing, tapi karena keburu hujan tadi, sama hujannya nggak berhenti-berhenti, kita tetap bikin tempat untuk bikin gubuk. Jadi nggak sempat mancing. Ini udah gelap. Aduh. Ya mudah-mudahan nggak banjir ya teman-teman ya, nggak ada air datang dari mana-mana. Oke, ini sudah waktunya kita istirahat dulu, capek dari tadi. Waktunya kita istirahat, tidur. Mudah-mudahan sehat, nggak ada apa-apa. Tanahnya pun udah mulai habis. Oke teman-teman ya, kita udah cek air, nggak ada. Ini udah jam 10, kita cek air, alhamdulillah nggak naik. Cuman memang ini sudah air hujannya masih tetap turun, mudah-mudahan sih aman ya. Ini minyak tanah juga udah mulai habis, mudah-mudahan, tapi lampu masih tahan. Jumpa lagi besok pagi teman-teman, kita lanjut tidur. Oke.
Selamat pagi teman-teman. Cukup sekian di video kali ini. Terima kasih yang sudah menonton. Dukung terus channel ini. Jangan lupa subscribe dan juga loncengnya ya, supaya teman-teman gak ketinggalan video-video dari channel ini. Ini sudah pagi, alhamdulillah ya, gak ada apa-apa dan tidak banjir. Jumpa lagi di next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.